Viibides selle haigla koridoris, jääb kohati mulje, et sa oled mingis täitsa heas ja mugavas hotellis, mitte raviasutuses, kust kõik meelsasti lahkuksid just ebameeldiva ja isegi võibolla sünge ja rusuva õhkkonna tõttu. Kui ma siia tulin ja hakkasin mõtlema, mis hakkab olema selle ruumi kontseptsioon, siis suureks märksõnaks sai kindlasti haigla poolt soojus, hubasus, kodutunne. Tuleb väga selgelt sellest, et osad pered elavad siin kuni 6 kuud, et kuidas tuua kodutunne haiglasse, meditsiiniasutusse, mis tegelikult vastandub sellele. See on lahendatud erakordselt osavalt, tuues sisse nii-öelda mittehaiglalikud värvid, ehk palatid on kõik sellistes sumedates toonides, mis juba iseenesest loovad palju kodusema keskkonna ja selle juures erinevates sumedates toonides, mis on veel omakorda imetlusväärne täiesti. Ütleme lõpuks, kui me räägime sellest peretoast, mitte enam palatist, on tegelikult mõtteliselt 2 tsooni, millest üks on tooniga, kus pere tegeleb oma igapäevaselt oma lapsega. Selle ruumi üks väga olulised element on see sama pealtnäha lihtne kapikeneks, aga haiglal oli väga selge aru saame, millised funksioonid peavad olema, millises järjekorras, kes neid kasutab, millal kasutab. Et tegelikult on siin toimub igapäevaselt vanematel väga tihe tegutsemine lapsega, kus on hügeen, mähkimine ja kõik muud sellised hoiustamised. Et minu ülesanne on anna see õigele kõrgusele, tuua ta ühte komplekt, et ta mõjuks selle ruumi loomuliku osana. Aga ruumis teine pool on siis suunatud meditsiinile, kuna me peame olema igal hetkel valmis selleks, et oleks võimalik ka esmaabi pakkuda kiiresti. Selle lihtsa koridori disaini puhul saavad päris oluliseks nüansiks valgusega välja valgustatud meeleolupildid, mis tegelikult eksponeerivad erinevaid peremudeleid. Ja koostöös Ulla Saarega on, ma arvan, päris hea käekirjaga, mis on võimalikult minimalistlik, lihtne, natukene ka naivistlik. Kuna haiglas on siin väga erinevad pered, siis tore on, kui igaüks leiab oma äratundmise. Ma arvan, et väga hea on meditsiiniruumidesse, asutustesse tuua just sellised detaile, mis ei ole võib-olla otseselt seotud meditsiiniasutusega. Et kui tulla siia mure või vaevaga, et kui sa näed midagi tuttavat, mis ei ole otseselt meditsiini või selle vaevaga seotud, et see on alati mõjub hästi inimesele. Meditsiinis on hakatud nägema seoseid ka paranemisprotsessi ja ruumi vahel. Ja ilmselt see on üks väheseid haigla, kus sellele on ka tõeliselt, võiks öelda, teaduslikult ja süvitsi lähenetud ja saavutatud ka imeliselt hea tulemus. Vanas süsteemis oli niimoodi, et olid emad, olid haiglas olemas, aga kui oli haigem laps, siis ta ikkagi oli eraldatud emast. Ema käis teda hooldamas 24/7, aga ta ei saanud tema kuidas toas ööbida. Aga just see, et me oleme loonud võimaluse, kus ema ja isa saavad oma väikse lapsega olla kogu aeg ühes ruumis, et see inimlähedus vanemate näol annabki selle raviefekti tegelikult.